Haleluya. Haleluya. Tātou talo, amatari tātou pokalame. Pea tua lo mātou tamai, o mātou toi ai se tasi o vāenga tāua le nei a fiafi. Pea le lo mātou pokalame o le tau longa o lo mātou tamai. Mātou te mana o mia oe lo mātou tamai. Mātou te le mawhaia e lau whanau se mea. Pea le fio mai alo nganga pa ia e te tolua mai mātou le nei a fiafi. No mātou tamai, mātou wala au, whaatangisia lo nganga pa ia. I lau whau unga ia te mātou lau whanau le li. Ina ia whapenao na mātou tau te tala i upu. Mai lau a fionga. Na ia whaamalia ina i roto mawhinga ngalo o lau whanau e o whanongolongo. Ai le ngata poi lea i a te la tau o lo mata mai rungo le nei a la leo. Le tua lo mātou ta mai ai lau whaunga i so se nea mātou te tau tutala i nei a piafi. Iai lau anga le lei o mātou a inga, iai lau anga le lei a Samoa atoa. So se tangata whapenao na mata mai le rie. Ia whaunga ale nei polakaleme ia suia ai le langona, suia ai le whalongo, suia ai le ie le vaai. Ina ia whapenao na tuli matai le vaai a te oe. Wa o oe o le mātou lafitanga, o oe o le mātou mutaanga, o le mātou oranga. Ia o le mātou talo lea tama. A matai oe le mātou sauninga le nei a fiafi. A matai oe le mātou porkalanga. Whai ue oe, manu ia i mea uma. Ona lo lava suapa Yesu. Mātou te talo maole atu ai. Amen. Amen. Haleluya. Ia le tua. Ia, whataro whama o whano whatule nei vaenga o le fiafi. Ia, ile pa ia maulunga so tātou atunu whapeona, whalongolongo mata mai le ne fiafi por kalame. O le ave fua o le whatotua. Ia le moto e amatalia le tātou por kalame le ne fiafi. Mātou te o whalo wham whataro whatule pa ia so tātou atunu. Mai lava i sunga i whawhiangainga mo lātou whatua. Ta mamati na matua ia se yo o lava le tupulanga tala vo whapeona whaunga ina le nei taimi e whaanongolongo mai le upo le atua whaftai le mafuta mai whaftai fo i le awai mai le tātou polo kalame ia le whangaloina fo le whatalo wha i le nea fiafi le tino keriso ia ta tonu lava ia sa whiangai o tau masauninga fo i le nei aso ia o le vi inga ia fo i le atua mai a fo i on tātou whaanongolongo ia masi i le vi inga ma le whaftai le atua. Ia e whaapale ina ailo na suafa. Whaftai le loto i le atua le nea fiafi o mwhai on toi whatau no ina le porokalame o le ave fua o le whatutua. Ia i le ne fo ia fiafi o le whapoponga na tato porokalame. Ia i fia fo se tuni manu o le nela langi whapeona i mafuta mai mato te o wharo whamwhatalo whatu. Ia i le suafa manu maro e sukeriso. Suafa lava le tasi mwhai ona tātou toi mafuta, mwhai fo ona tātou toi whailoai. Ia awa le whaua wino le tātou polo kalame. Ia le atua mea uma, le whangaroina whatalo whailunga le tātou nisi whairo whapeona toi mai lunga tātou polo kalame. Ile nia fiafi mātou te o whalofa whatalo whatu le whatonu o le Global Kingdom TV. Whatalo whatu lau sunga le whawhiangainga. Ia mese fo ile faritua ma lo le on sai ma lo fo ile fa malosi ia ile ngaluenga le tua tatanton ia oro fa peona mata mai sunga le ni faton ia after ato fo inisio tamama tina matu oro fa peona ma futa mai lunga le tato Facebook live ia ile ne fiafi wa sawa le alulungo o kangaka akal kom o le ale ta ua tulo suafa alo sisila fo fonga le tua ia o le lava share le tātou por kalame. Share atu le tātou por kalame. Ia ma ko mengi mai. Ia e wha marosi au mai i le au whaingaruenga le ne whainga fiafe mese fo. Ia le wha soa ino le upo le tua. Ai mātou tele i o loala le mātou tusi ma le mātou mata upo fo i le ne whainga le fiafe. Ia mātou te fia pa i lava whatalo wha seo mātou ta mama seo mātou tina wha le nganga. Le sunga ia seo malo Pastor James. Ia mese fo i le whalitua. Talo fatu ya o lua mātua whale nganga. Ia, whatalo fo i le wharitua le sunga le whaiwhiau lango. Ia le tote tangai mai. Ia le ilunga i le whaiwhiau lango. Ia whatalo fatu fo ne vaenga la fiafi. Le whangaloina whatalo whai sunga ia wao. La toa li ia me se fo le wharitua le wao ia
ya junior ya lo fa pe fo mata mai le vai ngola fiafi fangaloina fa fatalo fa ile pa ia man malu le vasenga ki akongo mai lava ile ai unga li se yo la vetalo vo fatalo fa so fa man malo esu ke riso fatalo fa fo ile le tino o ke riso tono so tatu ai ngai kalesia le au matutua ya tamama tina matutua fa fitai le talo fa fitai fo i le manatua pe o le polkalame ya ile aso mele aso i to tal sanga o le viinga ye fo ile tua ile ye matou se viinga o le viinga fo ile tua wana le se noro to talo ele mafai ona fatau no ina le polkalame ile nei fo ia fiaf o te fatalo fa fo ila inisio o le tatu ainga fa pe ona mata mai lunga le tatu polkalame ia faftai se atu le tatu polkalame le nei vai ngola fiaf ia le nei fiaf matou tele i o lo le matou matau ya fatalo fa la sunga le fa fia ulangolango la sunga siata malo le on sai malo fo ile fa malo si ya ile ne fo ya fia tato proclame ia le to ya mai la sala sunga le fa fia ulangolango ya ia le to le va ngole fia ya fatalo fo ile sunga fo ia tafu ya le ngata fo ile le sunga ile wao ya male tato basi tolu le va ngole fia ia fatalo fo iseo fa penao na mata mai nei vaenga o le fiafiala le matou proclame ia manuia mea uma i le ngale lei mare Alleluia. Pule fa so ku o tatou tapa siri ia o le aso na le la matou sauninga e tate alu le fale la ngona la vara ta oli le aso Praise the Lord. alu le fale pe o ta la ngona le fia pe o lo i to tonu o le mea o ngata ai mea o ngata ai lota mana. Hallelujah. Praise God. Ma nei ale vi inga, ma nei a mea uma fia tangata i tonu o le lotu. Ma fua isa ina ua lotolo toi e le anganga pa ia o le atua. Hallelujah. I to tonu o le e kare sia i le asone le la. Pa aia fo inai whanau ia o nei matua ola. Wa le fia o le whare o tangata uma o fia I le tato vi inga na le rata ilo ia o rua au ia. Kau are mea se ro fia fai, o le vivi. E o ai lau au whare mea lo ua fwai kai au o ke vivi ia uia. O ke mga o au e fo i le vi inga i rea kua. O ke le se mea a whai e rea kua ia au maro a inga. Mea na ngā e le ma whai inga whaanga lo inga ia kia. O ngai ke le maka ua se mea a whai e rea kua moa. Ia le ngaka po i rea ro o rua misa o whaanga umaro a inga i nila vaenga lo piapi. Ngā ko whakaro whakuai i nei vaenga lo piapi. Ropo wale sumare wauna, ia mapatua, ia tai hori tapu ai mai ni vaanga le piafi. Ia, mananganga wau, tai. Ia le tua, malo lava la sumare fafia una ngulang. Ia, ile ne foi vaanga. Malo foi lon sa, malo foi fa malos. Ia wa ole me sa wa, ole tangata ya lu ile tua. Ile fai mo fi. E feta ya i ma fa fita uli, e feta ya i ma fa ngata ole ne ulang. Ai fai mai a ka ko le malo si le upo le tua e le fia mai fo ile tua ia tato ka ko ke le mang malo fo I fa fika uli ka ko ki ko fu ai ile tua malo sa o le la wal sa no ngala sunga le e fe lango e se le ma na ia wa fa mai pa wa le me ya lu ese ile tua malo no fuari ai sa ka ko ke ma fuka vaka o le teime tatou te ave ile vi inga le ile tua ai wala ngai ka ko fa pe o le vi inga tatou fatalo fatu nisi o le tino ke miso le tina ya anga le lei ma lo le soifua ma lo le langi mama ma lo fo ile on sa ile ne vaenga o le afiaf ma lo fo ile mata mai vi ile tua le la vai e vai atu ia peia o vaenga ia lo afa le tula I vai o le tu fo lo fa pe ma futa mai a le lava e fa va no le ten e se le alu tata u le ten o tangata e fa longo le upo le tu ya fatalo fa lo sunga le ria wa ma lo le so ma lo fo I langi ma ya le fo I ai ngore fias ya so fo mo ya Jesus ya lo sunga ya to fa vai malai ya mo se fo Hallelujah. ko to fa ta fu ne fias ya e do to se la mo na to ko wale so tu fo ni e o na ya na se le fo fa pi fo I do fa ta lo fa ni fias Hallelujah. ya fa ta lo fa tu ai
malu se tātou atunu o whai ona maua mai nei po kalame mātango fies. Ia, o po kalame whai mai o re ai fu a le whātutua. Hallelujah. Tātou hoi nea fiafi ia o mauri tō vai. Ia, o re nea fiafi o re fiafi na whai e fo i le tu. Whaftai le atua re. Ro tātou tō e auria mai le nei vi. Te ko le nei. Hallelujah. Ia, whakoko i o tātou ola nea. Hallelujah. Ia, o re vi ingai fo i le atua. Praise the Lord. Ia, whataro whātula i le sunga si whawhiangainga mar whaitua, ia, sunga i whaiwhiaolango lango, ma wao, ia, ti a kono, ia, mese le lava loa si tātou i kāre si. Hallelujah. Ia, mese fōi ia tātou mawhukanga, ia mare, mamalu si tātou atunu o mwhai, ona maua mani nei pokalame lunga le Roko TV, ia, whaatarufa ia te oe swafa manu malo, whaatarufa atu ia tasi, ia le ri, whaatarufa atu ia tiana, amene, ia, maruo le mata mai, ia whatarawa fo ia lola ia wa mata mai ia mesele whalitua ti a kono ia me ripa amene ia malo ia male sunga ia pole whiunga ia tupai Hallelujah. ia reuso amanuia te lele tua ia la sunga male a ingari nei po ia whaima tusi mai runga tātou rainga ia whamarosi ia fo ia ala i tātou pulkalami o kalame e fai fatas amene ya ne ya fiafi ha o se fatalofa rea ya e toi fa pipi ya tua i le fatalofa fo ya to fai asata ya me se fo i sunga tai ya ile ne ya fiafi mata go fi haleluya Ia le tua. Watalofa tu le fatua ya ruta. Me se fo ia le fatua te akono ya fipe. Ia ile ne vaenga o le fiafi malo le soifua malo le langi mama. Ia mai le savalinga le ne vai asu. Ia wa kelo kako. Whamai kako. Ma ngai ia i o le savalinga. Ai kelo o le anga ngai ko. O kelio whawhika. O kelio whenga ka whapionga koufu. Ai ese le afa. Ele lei male alofa o le tua. Ia i kako. O le koke vava ai mai. Ia o le lau fufonga fia tu le au fai pokalami. O le foi koke vava ai mai. Ia e hui ia kau le ise le o le au fai pokalami. Ia ai ono le vi inga le sona le la. Ai ono le vi inga le sona le fafutai le tua. O whaunga. Le whamare pese fo inga le ta itile ma teren kako whanongolongo. Avelo leo inga ia. Avelo leo inga ia o nga. Inga ia vi ia le tua. Ai wana le avelo leo. E kia le vi e fa vi ia le skangaka. Hallelujah. Ia le tua ne vai ngala fia. Malo le sa iru sunga. La sunga le fefe ngolango le si foi sunga le dia wa ne vai ngala. Hallelujah. Praise the Lord. Ese le matango fia. Ole vai aso sa teni. Sa tātou talatala noa ai le tene titi leo hana. Le sa tātou talatala ai le tala le ia hana. Au le nei fo ila vai aso. O lo tātou o mai a Joshua. Ese le makango fie ia o le whaso solonga le o le kako. O le whiau o le awhifu o le whatotua i le nei fo ia fiafi. O lo tātou talatano. E tasi fo le tangata sa tofo ina le atua le whatotua. Ele ai masesi to tono le afengo pa ia le atua. Ele i tofo ina le atua le whatotua. Ai pe ia na tātou tala noa i lea aso ma le aso. I lea pokalame ma le pokalame. A le ai se whatotua. I le fia mai le atua ia i tātou. O le tāua ia o le whatotua i le ola kerisiano o le tangata. O le tāua ia o lau whaolaina. Ai anu ma avelea. Anu ma avel whatotua. E le sa ngai ke fa mai ai o e faula inga. Ai fa ka solo lo fatotua e ke le fatotua. Ai ke loi. Ya e fatotua i mea ngai ke vai. Praise God. Ya e fatotua. Awange i anu ai ku solo fatotua. Ngai ke iwa. Ngai ke iwa mo mai mauro o e faula inga. Ale le la fia ma to te fia tala no ya ti oi. Ile Joshua le mo. Fai upo iwa. Kasi al fai upo le ma to te fia tal noa. Ia e fafangu ma fa manatu ia te oi. Ile nei vainga o le fiaf. Ele ngata foi la fafangu ma to fa manatu ia te oi. Ai fa penga foi ma to. E fa penga foi le fai po kalame le nei vainga le fiaf. Wa fai mai. E ta ua ia le tau longo. Ta ua ia le tu ipea. Wa ia le sila le afa. La ngofo kongo fa le tang. Ala ma alilia.
Haleluia. E ile sila ngofo kongo faolo tanga. Alaya le lo pu fele mi ala ye. La le lo ko kong. Ai ke lo ka ua foi la lo le lo ko kongo faolo tanga. Wai mo wa koi oilo wai ngai ke le lo kongo faolo tanga. E ni le foi la le to fio mai o Yesu Keriso. Ala ke le lo kongo faolo tanga. Ora tu ia mal fa manatu ni vai ngala fe fla sungore dia wa. Lai mo ko i pare so mo ko ai ora mo ko i ke le ai me la fa mo ni amen ku sa rewa o mga kuai ai rang tau ko rong kama ala ngalo o me la rong kama o ia na ke mo bom sa le na sa le fa ka we kala le na sa mo orai ko mo le fa ro ala le lo ai to no na le e pe foi la pe lo fa to le va so sa teni sa ma to tantano ai le tatalo leo a ale tina ya ana por teni titi leo ana ia wa ke minga ele ikinga ana ai o le tatalo ma le memu o nutu ana le langa inga tatalo e faia ma le faatutua e tadi mai ai le atua o le nei la fia ia pe o tosi la fia o Yosua ia o Yosua o le tangata sa faatau no ina le no o le atua ina ua mawai atu musi wa le fa mai le fauta le fai pumo mua lava o le faaruta la ina o le tusi nei a Yosua fa mai o le tofio Yosua o upu fatonu o Yosua ia Israel le la fa mai le fai upu mua o mawai le o tio mo se au na le ali o na fetalai ai le o le ali ia Yosua le atali o nu o le na au na ia musi o ro o fa pe mai o ti mo se la au na o le nei foi ina e tu la ia tu ia sopo ia atu ia witana le na o oi a toma le nei nu uma e o ile nu o fo ina atu ia te la tu o le whanaunga Israel ma ngai ia o le kele ia o le whamangako o le upo le tu o le kele fo ia la o la ngonga e mai ko kongu le mka upu le ka ko ki kala ngoa inga lingi vai ngo le fia o le to fia leo Yosua e whaatau nu uina le nu o le tu mai lava le taimi sa mai e mose ma ko foi la kemira sa adu mose ka penga mose ave mai le ngu ale tua mai o ai kupi sa ko fia le tua ai fa mai sa ko fia le tua mose ai fa mai mose le tua fa fe fea nga e sa uia kia o ke le lo ka kala o ke le lo fo se mea ai fa mai le feta la inga le tua ya mose o ai nga faia lo se tulu o ai nga faia lo fai kaua nga e aru kia le mai lo mo o ke minga o la popole ko ingo mose pe fa fe fea nga le mai lengo o le tua le langa sawa na ia lo savalinga al whanaunga Israel inga ua maliu lo la mose to fia lo le manga ia ska ngakai au nga malfa mau wa fa mai o Yosua sa au nga malfa mau ni lalo teta inga to ino mose ese le makango fie ia ole fo o ka ngakai au nga malfa mau i lalo se teta inga se tangata i lalo se teta inga se au na le tua wa fa mai ele ke mi ele kilo au na le tua la ngala la fa ai ke loi pe le kilo au na le tua au e ke popoli o la so i fu le tua o ia le anga ke musu inga le anga au na le tua wa ka kau nga move ka le se level wa ka kau nga fa se ko finga ka le kongo le kalesia o nga lo ke vai aku e au nga male fa ma oni to tonu ele como aleluia ore vai kaungi ore ko kele yo ka nga lulu mer como nga lulu ka ko pa o ale vai mai ore nga lue a Yosua to tonu le taita inga a mosi ele como ele ia lu foi fale anga le skangaka aleluia ele ia lu foi fa pe ki nga inga ka ke un fo le falsa ale ele ia ko fingo foi e se le matango fie ia ole fa manato le upo le tua mo tatu se ka ko kilo ai po sa olo ka ko au ngai lalo le au na le tua le fa mai le fai upo i vale ma to te fie fa so ia te ole ni vai ngole fa mai no fai tawina
o te lei fai atu e ia te oi ia e fa malosi maloto te li aua e te fefe aua e te mata aua o le li ilo atua o lo ia te oi i mea umma e te alu iai aleluia ia le toa ia lau sunga le e fea ulango lang pe sa maso le tato por kalami ni matango fia tato po fatalo fatu le tina i tina le tato tina fa le nganga lo mafuta mai me se foi ia le yanga ya misa ma tau la papa fatalo fatu mamuma misa le nevaingo la fiafi ma lo mafuta ma lo foi le onsa nevaingo la fiafi aleluia ia ia le tua le nevaingo la fiafi ma le fasoa le suno ia e ku le nevaingo la fiafi moni mo fa ma oni po le upo le tua ia e ma tango fie po le fasoa e pe na ia le nevaingo la fiafi ia le nevaingo la fiafi o te fia pa ira vai le tu la ngale pe ona wala au ile tua ia mo se pe ona sa no fo ile sa le ia e na ngala na wala au le tua ia mo na ia ile fa ina mo se sa to le ule kristia aleluia le ia le tua e na fasi ia mo se kristia mo tanu le no lo le ia le tua se vai la se mo o se vai le angsa e ranga fa mai role tua le auto tala ia mo se kara ese se vai ngau ke le mga se vai nga i me pa ia aleluia se vai nga ke se ave ese se vai nga ngo se vai na sala ai sa wala ngo ai ke ro mai ngo lo ngonga polonga o sala e pa ia peira nga i ringi fia fi pe on fa so po ia ile le sunga le mato ta ni ba nga la fia fi i le mato ta po ni ba nga la fia fi ta ua ia pe on sa no ta ua ia me o lo take care ina o le tangata te au na ia po o lo fai fi au aleluia e lo a o nei na e fa maoni i tu langa i pe ona tana noa i au na le tua ia te o e mai follow i me o mana o le au na le tua e fa e le pinero to aleluia pe fo la o to ina le o Yosua au na le tu au na le ia Yosua ia mos na e mana o mia to ina Yosua e ia ino na taimi e whapena na whae ina ia le tua e whapena na tātou so se mea e au na i lalo se whaesai e ala i le au nanga i lau whaiwhi au aleluia au na man whaamao whaalongo usitai awa au ani i whaiaro roto aleluia wa e le taimi e tō fia i oe le atua wa e la ngona ti ngā au na le tua e la ngā le tua aleluia e ke alu fo ila e avenga luenga le kua wa e la ngonga wa whaingo fia i ake oi aisea lenga e folo i kua lau au nganga i au na le tua wa e ilo le lei ar savalinga mane me kaunga ave i aina ngu o le kua mane me kaunga o i ai tangata o ngai lenga e folo mai ma e au ki kilo le mea nanga e ane au ngā le kua mea ngai ka ua i o rau te kia ma e ngofo le lei ma e au ki kilo po le arko inga mea lei eile au ngā le kua o le arko inga levo le inga ia o le arko i mea vei vai o oe whaamarusia praise the Lord ia e loa le lei wa i eile kai mi whaea inga i oe le kua o nga e saure ia ave le hu o le kua ua i loa ave praise God a wa i eile sika ngaka e saue au ngai i kangaka o le au ngai pore au ngai le kua a ngai loa se mea alu loa le aleluia ale fai mai le fianga pa ia le kua fai mai ia le fai upule mau ke karangoa kua i le fiafini o ke le fai aku ea ia ke oe ia e wha marosi loko kere wa o le mea le la wha wau e Yosua le nuu na i mea pola ina le tua o le mea la ngai o ai oe i lau au nganga pe a whai ki au onga mo le wha maongi wafo maua i ngā wafo i ngā aua ke papole se me kasi aua ke whaalongo se kala aua ke whaavai kala kangaka lau langi whai mai a oe e ala i au nganga ale whai au ngai ke ngai ke au ke anke ngalue ai alu oe ngalue ma le loko kele e ke kongu mai oe vai ngā oki romosi alu roka maa roa lea o Yosua avele ngu o lea kua le mea langa ngaka i mea aleluia o ngala
e mau ai kali o ka kom ka pula fia finge le me ngakai me aleluia o ia ka malo o ngore au nga mar fa maongi tinga ele I fa longo tinga ele I fa vai ele ai se kala nga fa longo ai nga halu lava male fa maongi nga kau kua ia nga fa ele sima ia ka ko le me ko sa mo e o nga po o le alo le pulera o kau kua a o nga e kau kua fa maongi I laru molo muau. Aleluia. I laru molo muau e fa pale inga oe. E o pale la ngai na lo ngai are pale la ngai na oka. Ya kai lo yai. A o ia ma ko ia ma se ma ko ka no ngolo ia. I la fia fingi. Ngo foi nga. Au a kia rusi. Au ngi fai alo loko. Ngo foi nga o nga le ku nga ke o nga ia. Ka puai o sai. Au e ia le fa moe. E ai lo no mangai pe o kala wa penga e ai lo no mangai e ai lo ken e mai ya le ko lo ken e ke ya ke alu e ave no o le ko pe fo yo ono sa ia ko ingo yo sua me nga ia ma lo sin ni fia o ya fo e fa no mai ono sa ia o le ale fata foi tau langa o e nga du e ono sa ia o na le tu o va rua I nga ruenga le tu e te folo ai mele ia ia e o sai wa o le tai ia e saura ia fainga lu wa e masangi le wala ka mai o le mea foringa e a nga foringa e ke a onga aleluia e ke a onga so se mea e ke a onga pe la o wa o ia la ma te o la o ia ma tanga fo I statu tama fa le no ke vai ko se ai o Alu ki ngā ho whaalongo ko ke vai o ke rei loa se mea o ke whaavai. Ei ke mo ke whaavai vai. Ai o ka ngakare o aunga, o si ka ngakai ke lere roko. Aleluia. O ngā reinga o aunga mo o whaamau, ke mga o pu e mai mea o ngāma me ke lere ka ngakare. Te au aunga ne rea kua. O ke mga o pu e mai mea ie, inga ke whau a ringa ruinga ma mea ie, ke leo mea ie kuku. O ua isi kaimi makoi o whaavai vai a kaimi raringi o makoi ma rosi lo e au aunga rea kua o ngā whaakai po ia e au aunga rea kua ke leo kaimi wha ma rosi mai ai ia ma whai mai o ngā sai ngā ruenga rea kua o re ala po I leo whaai a inga i roka o ngā kangaka rea ngā ranga wha ma rosi ia maronga whaukua mai a ke au ke leo kaimi maso uma ia o peo se o se paso o ngari ngi o fiafi e se maka o fio no kau o kau o yo lo teke ina o lo fifi au ngai ke au ngai aleluia au ai te wha vai au ke wha longo ti ngā amo pe ma mafa pe a amo e iei le kau unga o rau a venga ngai amo aleluia e kau ngu mari fia kau ngu mari manguia e wha manguia po I le akua ia ke o ia pe sei Kala no atu nei vanga le fiafi e le tātou pasoa ia le tua ia le tua praise the Lord fatalo fatu le sunga le whawhenga inga lo mafuta mai le mafuta mai sharu ia malo le ke siri mai kure mata mai le sunga whawhenga inga ia I le sunga whawhenga inga ia tanga mua maari malo le saira sunga le ngai malo lava Aleluia. Ore tusi lana tātou whaitau wina ne. Ore tusi lau whai e le tātou whaaso. Aleluia. Whai mai o le tusi o le tamaroa I o sua. Whai mai ina o mawaya I a mose. Whai upo e te nome torutas. Nai whato a tō fia I e le tua se tangata e soitulanga ia mos yes aleluia ele fai upu na furungo e torutas fai tau ato na o ngā whako ai loa ai ele fulengo ele emosi o ia ua wala awina ele tua o le a o i lona tan aleluia amen o la ua tō fia ele tua ia mose alo e fai ai o sua o le atari o nunu aleluia o ia na te a whawa wina le nuu I le nuu na fora ina aleluia praise the Lord o le tala manino ai o le tala le whai mai o Yosua
o se tamaititi na ola ai foi to tonu ai kupito. Amene. E waku la ia kamalo mose. Ora ia mo Yosua fa mo Yosua na fa ngau to tonu ai to piku. Hallelujah. Praise God. Ale fa fetai loto i le tua. Ole tele ole loto ole le au na muli ai mama ai mea na fai e mose a ole mariu mose. Yeah. Amen. Hallelujah. Pero eso se taimi ai te au na ai i le tangata te ona i le loto ma le fa mauni. Te lo e fai mai le tala tus pa ia e si i e le tua lo tu langa. Praise God. Ole ala vanga luenga le tua nga te ngalue. Ole ala vale meo na te fai ai to tono le ngaluenga le tua. Te lo e saule atua e fa pena ona sui tu langa ia te oi. Yeah. Nanga fai mai le tala tus pa ia e le ai se mea e fai ngata ia te ia. Amen. Mai tala tus pa ia te le ngale amana ia e tātou le leo le atua e less time. A te lo o la e musu le atua. Ale te leo taimi. E fa pena ona fa ale tino le tātou fa logo. A fa mai o le tamai titi lo Yosua. O le kala le sau i ko le kuskusinga Yosua. E kele a inga sau fa mai aua e te fefi. Mai aua e te fefi. Tau a lo fa malos. E o fa mai fai upo e fitu. Mai ina ia fa malos. Ma ia matua loto tele. Mai vai. Amen. Ke ro nga luenga le tua. Ele fai e se loto la titi. Ele fai e ska mai loko langa ke roi. Ke lo kemi. Fai mai isi a o nga besi ai. Ke le ngo fa rongo ka e a inga melo fai apu ia le a inga lai fai foi loko ngi ai. Ya. Ai manko. Ele va ai a se loko pe fa fier ke le. Ya. La ko inga ke le nga ile loko pe ke le fa pe. Ai fa mere kala kuspa yo ole nga luenga le tua. E fai e tangata loto tele. Yes. Hallelujah. Wa fa fita u le fa pena ona ui e nga luenga le tua. Au e te fa vai tu i tu o lau au na na te au na. Ke temi fo ina nga fai e le fetaua inga ale nu ale tua ma te lo e fa mai kala kuspa ia o nga ngofo ka malo mo se pe ku la lo limo mo se e fa pe nga o nga fai inga le ku. Ya. Ai o nga si ni mar ka malo mo se ke lo e fa mai e malo le nu. Ya. Ke lo e fa pe nga ma o na nga ka ko le ke vinga i to tono le nga luenga le tua. Tau ma fai a tātou si ni mar tātou au na ina ia fa pe na ona tu mau le fa tu tua. Te lo e langona uma tangata o le lotu ma langona le e ka le sia aleluia le anganga o le tua pe a kasi le lopo e fai e. Aleluia. Amen. Ale kele o kaimi. E fiu le au na le tua e tau fa fasenga lopo kaka. Ai ese ar mea la sa o tangata. Aleluia. Mauro le si kaimi wa kele ro nga ngasa. Ya ke ya le wo fa vai. Hallelujah. Aleluia. Io ka maro ka vika. Io ka maro ka vika i fia ya yo. Mai le ka vika, mai le salamo e valu iva, pai mo mai o le lofa mai o yo. Oke pese ai lava e fa va. Oke ka u ku ilo nguku ile ku puranga male ku puranga langa. Fa maong. Kero e fa penga mal menga fai e ka malo Yosua. Mamos. Aso so mai Yosua. Kero e ku kusa le fa nga ya mosi. Nga ave fo ye le kua ya Yosua e kai ka ai le ngu o le kua ia kolosia au tana. Kero e le ma fa yo ngapura fo inga o e le tua. Hallelujah. To se mea e ke alu ai fa mua le kua. Kero e ke le mea e so angi le tua ia tu. Ai toi fa tu tele le tua lo fa tu. Hallelujah. Ale va ngai ala le kusila Yosua. Fa mai le fai upu e iwa peo nga fai ka winga e ka ko le fiafi mai. O te fai atu. Ya te oi. Ya e lo tu tele. Ma awa e te fiafi.
Awa foi awa te mata. Awa o iova lo atua. O lo ia te oi mea uma e te alu ia. Hallelujah. Praise God. Fai mai ala ia ile tua ile menga ke alu ia. To se mea ke ia. E ia ile atua. Amen. O le ale se eso ka ko e kare se ke ro e kasi ale ngo ka ke o ma. Ele o se ngo se kanga ka o le ngo fai mai e. Ai ka ua fa mai te mu ai te mon. Hallelujah. E fa amalo lo ai ma. Yes. O le suafa e fa penga onga e malu i onga ao ma fana fana. Hallelujah. O le suafa e fa mai e le ai se suafa e siri atu i lo suafa le. Fa mai o le suafa e ifo ai mea umo na na fai. Hallelujah. Le ala e fa malo sira ka malo ke roi. Mai le kala kuspa ia inga ua kala ngoa ne ko ia mos. Tau ro mos e fai le ngu. Mai mos e le ngu, mai ele ma fai mo ko ia. Le anga ua makua. Se lau lua se fulu ka usanga ka malo. Mai ele fai ngon ko ia. A ua firiki, a fa mai le sfai upo ngai sa ua ko mo te tenu fai mai. Ele I pole va ia ka malo, ele vai foi mos. Ai ke roi, wo fa amuta ele tua le ngaruenga mus. Hallelujah. Praise the Lord. Wai roi ele tua. Wai ai le stangata e ta wa velo ngamu. Ave ese roi ele tua au matu. Ya ai fa au roi e au la iti le nu I to tonu o kanana pe ona for ke roi. Ma ai au la iti. Ya. Ma ave ese wa kele yo le maranga le a Israel. Ave ese ele tua ko kelo ka ngaka maku kama foi le la alu lu ana mangaku I o le mela e nga ola kama ola alu nga o le alu samari ana ma fau I o le la samari kale nga ai o e kupi mai le kele ma ngai ai o le maranga ai kele ka ngaka complain kelo e fa pe nga uma ku nga luenga le ko ola mo ka ngaka complain ale complain ele au na le tua complain foi au fanga wenga le tu ai me se foi o tangata fa pena una fanga ina I tonu ole ngal wenga le tu akelo e ona complain to le fa fonga le tu ai fa mai ile nganga ngai ke ro e ko fu aka ko ma le nganga ai ile kala ya kala le amos inga ua ele loe mo se le complain ye no ku finge ma lo na I va alo ala la menga o ku fingo mo mo ko I papala le anga ya aleluya o ma ko I papala le anga ya le ku fingo mo se ke ro fai keki ore au ngare ku anga ka complain ele se au ko fie skanga ore au nganto fia ele tu amen le ia fiafi o tatou tusi fa mele kala ke ora kala le fa mafa mai kusi le mai awa te fifi le ngor kala fu ile ale aku le nga fa ka mai ke o ya rebio kala fu ile ale aku le fa ya rebio mai awa te fifi o te ya te oi fa ma rosi fu ile aku ya rebio kala le Hallelujah. Kusa leia male feta la inga le tu le ni fai fai Yosu. Ya Yosu. Ole mea sa o ya mos. O fa penga fu la ngo o ya oi. O ya ki oi. So se mea fa la soli e ko vai. Ko ke ma fe ko ke nga. O ko o ma na ya I o le te fa fango le upo le ko le ni vai ngo la fia. O se fa ma lo silea I le ni vai ngo la fia fi. I tato umala valo to tonu le fa o tanga ele ngaka ya o ko ma ko fo fatalo fatu se o so tu ofi ya safi ola lo mafuta mai sili au fitalia talo fatu so malo le o sai malo fo ile fa malo sini vanga o le fief le fa mai le tato mata o pule tato le fa o pule tato te faita fo mai o te le fa ya tu e ya tu o le tala le tu le fa ya yo so wa pa wala ka kan ko fi yo so o ke le fa ya ku e ya ki o la me bom ya e fa malosi ke lo e fa pe ko mo ngal wenga le tu o le ko akele ia male ango wango ka ngaka lo fa pe ona ngalu lue to tonu ngal wenga le tu
awange I awange ke ngase finga ngalo ise faso fo ni vai ngola ngole upole tu le tato te o ye ele se upu mato ole upole tu ai atu mai le o langa le tato te o lai ni vai ta ke roi ole me ole kangaka o loa o lo fo fie fai fia le ka ko sa o la nga kusa e fai mo fie fa ka ko faso inga maka ko kiliva inga le upole tu Hallelujah. Ole ko kele yo kanga kan ni vaita. Ola fo fia manga o foi lako. Ia fa longo ku kanga kai e folo. Ya ngai. Fa ka inga au o ku mai le kofia mai kai ka va peka ke sauka ke peka ke ki a kongo ia peka ke wa o fo. La kofia kai fa fia. Alua yo ka fa longo lo kala kanga ka. Ele o ka kole o fa ku se ka kuia lo ona la ka o nga se sere ka inga ai fa mai ole ma ngai ole fa talo fa tu le to fine ya tema ni vai ngola fia ole ma na ye fa mana to le upole tu ai o tele fa ya tu ya te oi ya e fa malosi ma ngai ye se kupula ma kala vo ai o na ai fa ai maua e ngai ele loko yosu fa mai le simia ma loto teli aua te fifi ke lo ole ngalu wenga le tua le tato te ngalu lu e matato au na ili fai mo fi le fai mo fi e fe o lolo fa fika uli ma fai nga kai e maua e kangaka remembers ole kalesia po o tangata loto le kalesia I fa fika uli ma fainga kai e kupu au ngale tu ai ke loi ole fa ma loso le upo le tua I au ngale tu le la la yonga ma lo losi ma fai pe le ngale tu pe kongi lunga soli ka ko vai vello fa fose tulo ai le ma fai la vonga le ma fai au ma fa vai au ngale tu po a fa fika u le ke lu fa sanga o a fa ka ke lu fa sanga ke lo au nge e fa vai ai au fo inge au fo inge ni e vai ai vai ke me sa fa fika u ke lo o fa fika u le ma fa ka e ka ko ke ko fu ele fa pe e vai mai le kua ia ke oe e ke le mawhai o ngai ka ria whawhikau. O ngā sauleo lea kua mai le whawhikau di piko sili o ngā. Piko sili o ngā whainga kāma ma e le mawhai o ngai ka ria. E saulea kua mai whawhikau li mawhainga ka ia kako. O whawhikau li mawhainga ka ia. E mawhai o ngā. E mawhai o ngā kako hendo inga. E mawhai o ngā kako hendo inga. Aisea. O ngā laiwa ai mai le tua. I le o langa le kako ke olai. Ma le malosi le ka ko ke malolosi ai ile upo le tua ma ko kongo au nganga kongo le loku ele fai ngofi e saula le tua e mai fa fikaudi le la ile upo nge vai ngola fia fa mai aua e te fefi ia elo ko kele ele ai mase matua po se tama foi po se tina ele avea sini fa kuanga fa peisa na fada aka penga foi la ka ko ke o e faile nga luenga le tu o upua ia ka ko makua ia elo ko keli e fa malosi aua e ke fefe o le ala foi nga le malolosi au nga le tu o ngole o le ala va tau la ila va upu e sa ko mo le fumpa ia le tu por ale fai mai o le makua I koe lava o le pema sa ngole sunga le fai fai longo o I me nga kaima por ale vale fai mai o le ki nga ma frafika uli manu ki o le ngaluenga le tua I au na le tua ai mau wale o sa I mai loko ke le fai le ngaluenga le tua maka ngofia ia le te fa manato le upo le e ka ua foi la ia ka ko le ka ko ke folo e ka ua ka ko fa longo I le leo fa mai tato tama e kasi ale mo se ko kongo ole kalesia
o ile mo se le tal no tato o le fai fi au e ila ka mai fai fi au mai fe so fi mai kua au o le ka umalanga o sa la fai mai mako fi au ai ia le tu matango fi fo ile me sa fa pe fo yo na pa ile sunga le lia o le ni vai mo le fe ile tulanga le ile tangata ai ola au na malea le fa maoni Haleluya. Leo koe fa mangaku mai Yosua ya kako. Le keminga au na ina lo mosi. Sa fa maoni Yosua. Pole ale vai ko Yosua fia le mafaio nga ia faia. Pole ale vai ko Yosua fia upuia nga ia kangaka. Ke loe nga halu wa Yosua fa ka ule le lo nga ola au. Hallelujah. Praise the Lord. Nga halu wa Yosua fa ka ulo nga ola au. Praise the Lord. Kangaka nga lue ma le fa mau le haise fa longo kinga le haise komumu a faila o ma o le mo le kwa le mo kuranga le nga lue komumu ma le fa mau ke no la kala ya ki o le vai ngona fi a le fa manga kuma le upo le tua mo tatu ka ko o musa loko keli o ha foi la pokalame ale ekalesia e saumale au na le tua e fofola mai o ka kolu makelo o mo sainga o ngole meo le ku ele tua le au na le tua au le tua e fafsanga i male ekalesia e pe yo le ave fi au le tua i au na le ekalesia o foilanga ko e ave fi au ekalesia au na i le tua Yes, hallelujah. ka ko ke va ai va pema il est touché la femme le fa mais awa te fefi awa te mata awa le li ilo tu o lo ya te o i me be ke la fi ya la ko ngoro ka poki be ke la fi la lo po fe la vale me ke la fi ke lo pa wa lo ka nga ke lo le me nga ke so se me ke alwa alu sae alu sifo maku ke loi e mua le tua ya te oi e muli le tua ya te oi e pe mo fa ku se ka ko faso pe mo fa ku se ka ko faso e pe ya le tua se ka ko policat fina tu lo e mua muli pe fa mai fo ya ngalo ya ki o nga fa lo ku moi po lo ku ai e kausan ke loi ile ka kai mai le tua ma ga ia o le alofa le tua ia tatu le alofa tu no le tua ia tatu le la fa mai le tatu fa upu le tatu po o fea la vai ke anga ia e ia te o ia le tua ma ga ia yus ka ngaka e ola mal e au nga mal fa mau va ila ia e o foi la le ke me pasia kwa ia tama fa fi au le nga nga ia te alo wa e lo o mo e ri nga le mai wo ro wa e lo fo ile me ka ka wo fa va la pasi lo le tua le lu ya Yosua ave male fa ma lo si le tu o mea o malavanga o faia ya mose o ke faia fo ia ki o ilo kai e Yosua va pego kongo e kalesi e Yosua va pego morta ngaka e au male fa ma na lu e male fa ma ia le tu ni vai ngola fi taua ia le to tau longo le ave fu o le fatu ya o ma o le ni fi a faia ngai failau a faia ngai ke ka amilo lava ko kongu i ko kongu i le faola kanga nai ke le loa lo po ngai fo ngai ku fesili lava lo o ngai le tu ala me ka ko ke le pe lo Yosua ele ku awa ke fa pe me mo ku white no never too late e sui e se mia fa pe o fo wa ia ko le to ia to ia le to le vai ngole ole fiaf matango fie io le fa manato le upo le to Hallelujah. matango fie fo ia ole tau longo le upo le to Hallelujah. e le ngata ia o to a ole se to fa malo si fo le mo mato
Pea ona fai atu le taimi oso. O le anu i le atua, ma le au nanga i le atua. I le fai ngofi. E keimi kua i ai oi. E keimi e afa. E upu le anga inga ai oi. E keimi o ka fai solo oi. Ai a e le ma losi la le upo le atua. A e le moa i le upo le atua. E saufa fika o lima fai ka. Nga pava mai. Ore ai ngana le ure koe mai. Oh yes. Hallelujah. Ore ai ngana. So fesiringia lo au na le atua. Pe ese mea ua le anga ilanga ia au nanga ma le vao le aiwa. Au le tā ua ia le tātou. Tātou pei o Yosua. Tātou pei o Yosua. Ua e kukusa whawhika au li e kupu kongo o le kalesia le ke au mai. A e koe laku whaila le se kalesia. O whawhika au li foi anga kasi. E le whape e kukupu whawhika au li. E manga o e filemu. Nga laku le o filemu e. Ai ke loi. No. Ta o lo la le poka le si fai au i ko i ngamalom ko a. Fa mai fa ko i ngamalom ko fai au na le kesile au na le. Ola ele me o le ko mai se. Ya. Ai va mai le kala lu ko se wa ka fia loku a se loku vongale le ni me fai. Yes. Hallelujah. Gale loku a ile ni. Ai va ele au nga ko i no Yosu. Ele kai fa le no ki no. Le kai fa le no ki no. Wale loku nga e manga o mea i le nime fai anga o Kunga mau. Ia, a fora le unga ngola ka. Anu lo fefe au o lo ka la sa. Anu lo fefe au piki le to ina malo ko la. O lo. Pa mai la wa anu ta vale va mer ko ina. O ka yo o e a pasta le me e fo le me e falsa. E mai ia fefe ko tikia ya anu ka va. Se pas wa le va ke ka ko. Nga ka mu wa va ya ku ya le ko ina malo ko. Ma ngai ya le falsa. Ang kau ua o ka vale o so le fa mal fe ka kala fe ko fa mai lo male mal fe au mal fe ko ngolo pau ala le o le loku pa ile ngi me fa aki ki lo ko mal ko a por ku o pa ku ma lo ku mai Le manga o fe o kilo. pa ora ngale me o ka nga ka ya lu e au na ile tu au ma mal fa ma on fa ma lo no totele au ai te fifi o ka fifi o le fifi o le mea ti apo ta sunga le dia Ore ma ngai o kusi. Wa kusi ma liu ia to no mos. O mo ko ka penga e mos tu la fu. Pa minga. O kele nen ka penga e mos tu la fu. Ai to tu si mos e ma pes. Kusi pese ia fa manga ko pe pese pe sala e. Ko fa ai lo ai le Hallelujah. tu. Kele yo me nga fa ia au ngale. Ai le mari. Kele me nga kusi kero nga umma kusi mos ku la fu ngole ko kusi. Uro la ia au sale li ya me ora ko ia la ke la ngale u pu ile ka usanga mo le ka usanga ameni ia pasi me to maro yo so ngal wala yo so ma akero fe me le kala ku spaio e ko kusa le ya le fa ku muinga mo se le ngang pai pa pe na fa ku muinga yo so le ngang pai ari sa Ya, pa me fa pe na fa ku muinga le ngang pai yo ka maro yo so ai fe me le kala ku spaio fa me Iri ai ma se ke mai or kanga kai ke e aku ile I be ai karango ai kuma ro yosu ma le fa lungu I upu uma lava o ke fa ma ro se poi mai ia lo tu che mai le ma se ke I kuma ro ai pa wa le me le manga o le tu le o no ole lo che le ma fa ma ro se ave le lu Hallelujah Ore manga ia ore fai ngore kusi re ngaka nga koe kusi perfecale e pe koe kusi mo sengi veo ai ri marius koi ia o bea ia le nga lu mo siona tali fala nga o yosu Hallelujah. Amen ese manga ia ore foi tusi ai ya, okay. Ma hai. Ya o foi ia mo ma fo ia I lo ko I meria. Ole ya o foi. Ole me ka ua I ka ma lo le yosu. Anga le uska Yosu. Ai não fa o Yosu no. Ora me piko siki anga ka o. O fa longo ma uska. Que ro anga le uska ia Yosu ia mosi. Ma fa longo ia mosi.
ai longa o yo sua fa o wol i do pe sau wol ku spa ia wa fa wa ai ana ngala ole o sa i ko inga le ma o yo kamare ma ska ia mo wa we lo e bo avea ro ma ka nga ka wa avo i fa ko kuanga o mose ma e fili fo ile por ka ke de lo e fili le por ka ke de lo ko ele fili le por ka lo ko vai ma lo ko amen e fili le ko le ka ke de lo ko fa langa luenga e ma fa nga o sa i fa fikau aleluia ya vai le e peru le ia le e peru ko lo Orang muka upulong fai upu ya fo. Orang pa mai peikai. Peikai anga ke miso. Ole alo ia e pule I lona lava ainga. Olona ainga I tātou. A fai tātou te taofi mau I le loto tele. Ma le mita I le wha moi moi. A fai kako fai. O kako, ole ainga o ke miso. A fai kako kea. Kako ke ngofo, ma kako ko ke kele, ma kako mika dia. I fa mo kanga e kako fa mo e ska. E lenga alu ia yo sue, a vele de ue o I le menga fa mo e Israel. De wore o ye mos. A de fa o ye fa penga ho ila kako de la longi. E ka mo dan kako mika. E kako fa mo ale. E kako roko ke kele. De kako kongo le aingo le akua. Au koe pore se mea. Mai ngā ruenga le kua, mai e mika, e iai no whamo moe, rar whamo moe. Ore horo e whawa whamo. Arenu. Te o ka kongo whango le kua, e reise me ka koe pore, puru sa ore me I ore whamo. Arenu. Au koe pore. Ai a oni ke koe anu kua e re anu lai e ore whamo. Te o whao e koe inga lea, te o whao e kamare le ui, I le mea furfora inga le koe aposi. Ia peira oi. Au mi e koe ese mane kongo le aingo le kua. O foi pei kongo le whamaru le aingo le kua. E iei no whamoe moe ia, ka kou e o sao le o le whamau. A whai au ka kou kanka maro. Ia, arua le ma kawalanga le venga o oio kanka le maro. O oio kanka le aingo le kua. Ia, a sao le o le whamau. Nganga e lakua ni ngā le rangi. Uru fore mai e fia lo kua. Ia, baku maro pane, pai o maangem. Fia, ngā fia e le koe ise oi. Ni mea kako ke whai laro, ni mea laro langi, aleluia. Ai kako ke olo ni ngai le langi, mea lo I kako o kuare kako ke au ngai. Ia kako loa I ngai le lei, ma le leanga pe o kuia a kamu maewa. Nga pe o mea ngai whamarosi a kwai whai piafi ma, pai kia kere kako kau. Mau le mea ni piafi ia. Ia rea koe lau wharongo. Ia o ngā fo I mako leo ma mako, ia whapengao ngā. Fai mo o onga ia ka ofi ho se mea wa mako wa vaku ia au e chai ngore ai ngang mea fa pe nga onga a fai ngai lo ma fa ke do ngia pia lo fa winga ia kora fa fonga I o ka ko o fa nga o ke viso ka ko o ai no ke viso o sa o ka ko do le fa va e se me ko e se ka ko o sa o le fa va power mea a ko fai nga le kua o sai au ngare kua usikai da au ngare kua usikai no mose ngai ke au ngai kasi al mose pe sa hore kai ka o sai nga mai mo foi nga usikai nga mai pa lo ya ngai no la I no mangi o le kua e fa mai kara ri seu o kua ku pupu o lo ia mangi o le kua sa mari mo voi pupu nga ai va fikau al monu e como fa ficar unha aleluia nanga ele foi ngai do me na ma ngai me ma ngai le mo ele monu como fa ficar unha praise God ele ma foi ngai do me na do pe ele ui pupo nga e o kala o yes pa so ko le ka ta ke sa ko ti dana o ai le ma que se pe ma kui ma ti ngar nga pe la sa fa wa ke vai fo ia Nanga e mua mai popo ngai au, e mua mai whawhikau ia oi. O kua whawhikau, oi sorry. Aro pese a mai oi au oi. Aleluia, praise the Lord, aro whawhikai ia rea kua ke no. E sime, ore kero kaka, o kuputara kuspai. Ore kero kaka whai oi. Ore kero ngā whamangu ianga rea kua ia oi. Aleluia. Ore kero kaka whai oi, maika ia oi.
Ore kele fo ga wa ba ku ya ga le ko lo ku wa ai ku wa le mala la ora nu ore le u do ka ka le fai oi aleluia me ga ka ku au ka ku ke o fo fai ka lo ske chiango aleluia au si fia oi lo fa mo aleluia fia lo fa mo sa un aru ore hale kai me va au me ka ko alu ka ko wo ako wo o sa un le ku le no fo nga sili o ka mo ka ko aleluia apa ko ke pole fo lo lang ke lo lang aleluia na me ka ko ke pole fo ye ka ko wo ako e fai le wo sa un le ku no fo nga mo ka ko ke pese mo ka ko ori mo ka ko fia aleluia ka ko ore ka ko ri mai nga ka ko ri man ka ko ai nga mo ka ko pese nga ore fia e le si fa ngo aleluia le si fa ngo o wo io ora ke bi aleluia ora ke ni mo pe ile ku mo pe le ku au le mo au le ko fa longo fo iskala au le ko fa longo fo o i ke do o si ka ke piko sili nga fa nga lo wa inga aleluia o ka ko lo wa inga aleluia o pe si ka piko sili nga fa nga oi a ke lo ku lo wa inga ala wa sau e fa nga lo nga le ko wa sau ke wa nga le ko abi le ko lo wa inga a ha wa fa nga lo nga le ko ia ele pinge so kom ia parolo va aleluia praise the Lord ia tu la ngale sa le sungale su le vai ngole fia la sungaria ale fesili la a mo wala alutina fa le I'm working hard I am no love you honey see you there see you in a place ia tu taua io le mere sa no ile sunga le fe fe la ngola ni vai ngola fe e kilo e fika lo walu le ola fa baba ila ngwa le fa a fa ya ke fa lu ngo ku a fa ya ke fa lu ngo ko ngai 50-50 kilo fa a course la fa a course la ma e la ko lo la ye sa o lo la ye le sunga fa fe lo an sa o ka ko ele ia se si me ko alu sa o ai fa longo ko ngai e fo e vela malulu vela mali que lo la kala sa e que habla fa pia fa lo pi on fa mai ya lo que tipo americano fa una ko le pa ko sa do aleluia ele pa ko lo wala lang ma ia io le fatuanga male tu la lo le sunga le fa fa ma pe fo na pe fo sa no le sunga le fa fa la mo e se le ma ia io le fa ma ka ka ko malos pe io ko ingo pe io ka me tiki lo so mai ka ku su singa pero no es que ko io su pos ka ya fu le fa ma rose io mo se au ngi fefe mo ko pau ia ko inga kala e fai ka maku ia ka ikape ava pe ka ke maku ke mio la so fu ia si ko mo jo maku ka maku fu so maku ai ka lu ngai me ika ngaka asa fa inga maka pa mai kala ko inga ki kilo mo maka ia ki kilo ai au ngai ki kilo mo maka ia ai ki fa ai ko be ngai au ro ki fa ro ngo fo da fa inga ku singa ya ko yo so ko sa ka ki kila ka ia ku fa ma ro sia ia mo sia ia o tara mo yo so fa ma ro sia ka ma ro i to ka ku e ia foi dale pa ko la kala por singa le yo eu mo ka no mo ki sa ungi ka ro ka o ke le yo kala ki fa lo kala ko inga e fai mo dan ya ka sa ungi ni ke ro ke ka ai le polo ai le polo ai le me pa o le polo ma ia la ka au ang e ko polo mai foi la lo ia ma ko ia e veo le unga a ko polo mai foi ma ko ia la va o no la ka o ma ia be se me va pe la e ave a po inga ave ki ma inga ia sa o lo so o ka ka pe yo Sara ole la po ko ingo bosi inga ia fa malo sia e fo ile au ia ave no vai le fa ngo fi le fa se fu ko sanga le fa sanga e mo se malo
Tole, ele fai ngo fia le malanga ai sala e ru mo sia wa. Yes. E mai nga kele nga ka wa fai le no I stoi ina ua. O le ai se me ai o le ai se vai. E fa pe nga foi la. Le ala wo no e mos. La umona kai. Ku la mai yosu. No o le me foi le ho le yosu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Le po e ka maro mos. Ia fa maro si. Au ni fefe. Nanga ko kelo mai ka kai ra ai. Ia me se nga fefe au ra ai. Se la ku ko inga makua le luksoli. Ava aira ye nga fa ya ko inga makua nga ke ya ra wo fefe nga fefe au ra ai. Ia ra kala le fe ko pa ia le ko fa me. Au le fefe. Fa malu ros ya fa malu ros ape nga foi se vai au ya tito e mako eu tito e o kala ikiki ya I ko kongo le kuskusinga le fa ngang fo wa o kusira le fa malu se I paulo ya tito la ngai roi paulo le ikiki ka me ikiki ale foi fe ele kai ya pa pe nga foi la ka fa ro ko le fo ko nga sko inga mo se le fa ye osu se ka umai ka kai le ska ka makua amen ya Hallelujah. au ngare tua ai ko sau ma langa fa marusi e fa marusi ai ka kai alu fa ka pure le ngu ore tua le be nga Hallelujah. Ia le tu malo le fa so lo so fo le va ngole ia ia makangofie ia ka ko fa so le upo le tua taro fatu le tofine ya anatomia ya mafuta mai ya Amerika Samoa na lo saitina na lo fo ili fa malos ya ole ya waka kuruwa saka ya udia lo ka kuno so fu aya so sanga akuku ole so sa tamana tu ole sa tamana le fo tu ole o tayau ole fo ole sakaku aso ko ya asalaku ya famania foi la sata mai ma ya me Ma. na tu ainga ya ole faso ina la vale upo le tu ole manga ya yo ka ko kalkalango makako faso idunga la fiama pa ya le tu sia le tato por kalam ma sia atu ma mai sau komi e fa malo si au e fo ile au fai por kalam ni vai mo le fiaf e se le ta ua yo le aka ko kilo ngina le fai upumbuli muli la vole ole kusila a Joshua le mata upu le momo ole foi ko ka umai le fa malus maloto te wale fa mal fai kusfulva ai se tanga te e atu ila upu ma le fa longo ia upu I mea uma te fai mai ai a te ia e fasi o tia o ia tau ina ia e fa malosi maloto tena ele o misi ya le mele kamala fa malosi la fa malosi la vai au au nalo Hallelujah. ya wa ka ko pela ngalo sangu aka ko va ai e pe ya la yo su ta la vo pero ka le kai le o la o la e pe kwa se fu pe kwa luas fu lo va pega wa le o ka u ma ia ta sanga to o ta la vo ia wa ka fika koi lo vo e sa ngo ia le fast food tau sanga le nga mai e musere nu tonu le mai ia ko piku no inga ka sanga fo inga yo super ma pe le nga yo inga se me le fa kasi ia yo suore ngo le ko mo piku e ko kusa ia fo ia yo so mo mo ko foi lá mo se le café mai le va le langa ho la fo ia mo se ko ole va ile manga yo me fa ile e piki mai ele tuata ngata o lo wai lo le nga kula le o la ile ia ai ku piku male me ka kaunga o fa male me ka kaunga o ia ko o manga yo le nu ro tu ai ku piku e wo o kele yo va venga le ku e ave como le ma ko le mu fa mai ele sala mo me ka ku spa i wo fa ma ai le mo le loko a falau a fa mai ole mu e kele nga mai e ka ka le tu ma va ya mo si o la mai sa wo yo su o la mai e o fo ia ke vinga e yo se fa o i fo inga ye ka vika o i fo inga ye ele ia e vai ke no va venga le ku ma fa ai no na velo mu
wale loa le ngura tu. Ole mu family. Le no mai ka kore ko. Ole pia wa mika. Emang dia yo loa. Iya. Ma ora mai ka to pa pia. Wa le video wa. Yana fasa wala mia ka ua ko ngona ngure pare ma ya ko na lenga ma o ya ko mai mo yana ave fasioki o le vai no ko koko uma le vai ko sale ko me ka kai fa ma am fa mo runga ma le lo ava ka kere ko me ka kai mo runga ma le lo ava ile ko ma le lo fa mo la lo ko ile ko ai lo ngi fa mo la lo mai ya e fa mai kara sala mo pe ya le fo o fa mai o ia fa pe la au ko ka fa me vai ka fu mai mo fo yo la ka ele ko fo yo la wa me ai manguia me o mo pe o skai mani mama ya ko e pe lo ka ko karango ya ai kupi e pe volanga moni sa longa sunga le felonga e mo mai fa ficar ai mo mai fa ia fa ka lo ai mo mai fa mo me vai de me nga ola yosu no ola ko kongo le pico o pico sigio ma che lo fa ficar che lo fa salanga nga fa ile ai me nga sawa mai lalu ki e tamai me foi la le kaku e pe foi la ia pe o kaku ke longa ia o mo sunga foi ia foi lo ngika ka fakau e ia fa fika uli e fe ka kaku ki ko fu ai aka ko le kuku ma ka ko le mo ile upo le tu e nga sawa fa fika uli fa pe ia o ula o ke pule lo bola se tu lo le kaku kala mo kako kakangoi ia wa ko nga fa fikauli o ngi fa fikauli nga kai fa fikauli pa wa io le mia e o so mane ma fa ka ke sian pa wa le mia e pe foi la nga ye foi ia e fa fikauli ke le la va sa kupuro o foi ia o la au nga ko o le fia lua fese fulu lua fesu fa sa o ko e alwe ko o fa lo kan ai le lua fe se fulfa mai la vai le lua fe se fulfa le lua fe lua o le ke le io le fa fika uli sa ko fu e fu fa ui e ya ue le li le si le fikelo o ma ko ile le ai se si amia a fa fika uli fo ila ia e sa o ai lola le skoi fa fika uli fe o isa pelu se tu no wa e ka ko kara mo e o lo ka ko wo fia lo ka ko wo ko le o fa fika uli la ma fa ka ia ngo ko fu ke lo e le ai ma se si e ma fa yo nga ka dia ai longa fa fika ile ai longa fa pengi ai longa ko ke va ai mai ai longa ko ke va ai longa fa ka ko ke fa so fa pe fa pengi wo ma i mau le ula ngo le o le ke le o le besa ku ai fa fika ile lo ko ile li o le ko ke le o na le tu sa vili text upu fa malusi e o ai so ka ko mama so ka ko kinga sa nga sa ka ko varavana o mo lenga ngo oscar ai so se kai mi lava text fa malusi le upu le tu ai fa fe kai le loko le tu o le kadi yanga o se ku lalo ma fa ku wanga fo i o mai kia ya la ka le ka ko fa so wal me sa wa ia pe ma fa ia ele ia se si me o ele ia se si me o ai ke lo o le fa ma ongi o le lo fa le tu le pe mo ka fa lo longo ko ngi le fa ma lo se ta tu tama to e fo i le lu ia lo fa la o le lu ia lo fa le tu ke riso le tu le nga fa ia le lu ia lo fa ai fa fe tai le lo to le tu o le la va e fa wa la va le au na tu e pe foi la ona sa no le sunga le fa fia la
o isi ka ngaka e kele nga fai ka ko wiwe ko ngor o ka ko ainga ke tulo e ke mi fai mai si o ro fia ku ai mo ko ile ora tala so mo ta mo ko yo la inga ta vita ile a singa nga le nga ya ka nga lo ko le nga inga yo no yo se fa voi de si le foi nga lo ko le nga inga yo no su wala nga ngai ma fa ma nga lo ni a no o lo ke lo pa manguianga ngale foi ai be ore ala foi nga le ka ke malo sia ka ika ke le ka ngaka fai me ka ke fai me ya mama ai ke ro men sa o ro la ile le fo sa o ro pese foi nga under my feet o venga e fai me ka la buli mai ale le tonu le ai fa penga fa ngale le ngale wenga le tu e wa ke fiu ke ya fai me o ka mai ku o e pe ya la ka ke mi go ye ku mo o ngare ngaka ora ka mi go ai pa ora le me ka ke fai ka ku ora ke sio o le to anga tu wa o le ko anga wa le fai me ka vi ka le sala mo se la u pumba mai na o wala o tu ya yo va yo po na tadi mai ele ia lá sempre foi uma caia aqui o ame como ai ele foi mal saiu disso olha a cua que tio malhando mas na cupia e como foi seu ai ole maga ia ole kukupo fa ficau a rua kai do singa me ku boleto no wa kai do le afio pa ia le tu al mena le kukupo fa ficau ka ke vai kwa o sau ka mai bu e fivo ya lo ka inga ka fio fica i ka makulanga va ai ria e sa wa la le sa no ngal sunga le ria e ngai ole a inga ngi e fai fo lo ko la inga ngi e va pe o ko e lo ko la inga ngi fai fo lo ko la ai ke lo fa fe kai le tu o longa musungo fa fe kai le tu i longa ile musu inga pe o ke mo ile po ole me sa wa ia lu sunga le fa fe aulanga la ngoma le kero e mo ile po maloi maka ala e maloi maka alu fenga venga maloi maka kalkaloi le fainga le ki apo ai fa fe kai le tu o fo inga mankanga kai ko kuma ka kalo ya kai le langa o ko malusi e faile nga luenga le tu o le ke le fo nga le loko lo ye ia fa nga ka kaulo wolo ma ngu ole maua le malusi e fai le nga luenga le tu e au na ai le tu le ua ka fo i mai fa fikau le ala le si me ke e fa o le fa sanga lo e faile nga luenga le tu fa sanga lo la lango ile le tu fa sanga lo la lango i a inga le nga luenga le tu ili ngaka i ko kongoro ka ai ai fa pe fo a inga kai ka sole kalis pole ama le pole kero vanga nga wo ka le mo vanga simio vanga nga fo i wo ka fa lo ko koe a kira ko pa ile ma kwa lo la ile wo ka karia ku fa mo le mo li ai i fa mo malia ku le mo le malos e la ku ai fa fe kai le lo to ile to le la va fo i mo malos ia e au na ia ma fai e fi au ia pe ia fo ni vai ka ia maua nge yo sua ko kongo le a ingo le tu ia maua nge yo sua ko kongo ole fala pokonga ngai ki au nga ia ka ko pe yo sua le ko le loko i le fa longo ki nga i le fefe fo isesi ma pe ole si mele le ke le nga fefe ka ko ku mai luma e la unga le upo le tu pe o mai fo i fa so le upo le tu o ngo la fai le va ainga ka ngaka ai le o sau e fa so le upo le tu o nga o le finga ngalo le tu o le mele le manga le nga sen me ta to le tu la lo ni o le ia fa tau no ona tu la fo ma fa tau no le tala ino le upo le tu awa ke fie ke le kala i le sio so ka ngaka fa person la ka mala le nga maua fo ya langa la ki vai aso ngi ma la ki ko fo mama uai no awa ke le vi ka ngaka a le vi i le tu ke lo o fa ma yanga sa ko kongoro ai ile muka
ia ka ko pe yo Joshua loko kele fa malos aua te fifi ia tatonu ala mana mafai fo tato por kalamiri ni vai ngona fiafi ia tu lau sunga le fiafi au lango lango ia pe fo se fa malos muli mo tato por kalam ia on tato malu ia tu fo la ia le sunga le dia wa ia awale se fa malos muli ia tato malolo lola ia ne fiafi ia le tu ne fiafi ia te na tu le to fo se fa mtalanga awale ana o se tu ala loa e mato o ona fo I mato ia e amarosia tu ia te ono sa I ngaluenga le tua ia loto tele finau ia matoa le loto e onga le tua aua tatu te whawai vai ma leo porto spa ia e le se mea whaalea o ngāroa lo tau ti ngā le ngaluenga le tua aua leo le whaamarosi ia ono sa I lo ainga pele ia ma ila tau fo I o mata mai tātou ono sa'i e whainga ruenga le tua. Pe whainga tā, pe whainga fi. Whainga ruenga le tua. Pe ona whai mai rau portu spaia. Ko tua atu o whainga tā ma puponga. O loo e ai manuia o le tua. Ia, me lere nei o piapi. Lo ai ngai, ia. Ko sau e karesia fo ia. Po se matu e karesia fo nei o piapi. Tātou lo tere, tātou tu mau. Na o le tu mau ea. Faola ina, aleluia. Tātou tutu mau, ia ma tātou sa'i ngaluenga le tua, ia whewho tai o tātou loto, ia tātou whamangaro lesi, ia tātou oe, whau tātou ngaluenga, ina ia vi ia ai le tua. Aleluia. Awani whau ai o tātou loto, ma tātou, ia ma tātou langona, ai whau, e mea e mai e le tua, I le ala I lau te talo, ma lau te talo, lau anga pongi, ma lau anga pongi. Ia e anga le lei e le atua ia so soani po ina I o tātou mātua vale nganga ia e roto tele po I laua ia pe a whai tātou te tu mau ia ma tātou ngalurua e mana sa ia e mai le atua le tau I mo I tātou pe a wha pe tātou te puna wai ia ma tātou whai alo na whingalo hallelujah praise the Lord ia ona mātawhi atua I leo se whaamitalanga ia olo whatu ia ma fato ia nei so ainga ia na to polene o matua ia na to polene to planga talvo so matua karesia ia ma ila to uma mafai no fa mai ia alo fatu matou ia na to po ina yuso ia ona matou pa ma vai to ia ni vanga le fiafi ma nga pa lo ia le ma ia le fa so ia fiafi tonu le wala una mafai vo ila tatu po karambi ia ile ase tele o se upu fu nei po au ale nga fatai ia un fai ona tatu fa so ia ma tatu mo dia fu ile upu e ala ile fionga le tu e fa maro si ese nga ia ai lo ai le mata tio le tu le tu le tatu te po yo le tu e fio ma futa Aleluia. ma fai o le tu le tatu te po o le tu e fi mafu, ma le tu fu, o le tu e fua. Wala fua le tu ya oi ma ulanga o ia, na para palanga au ya ti oi ma. Wa o le tangata fai matara tu spa ia o le ele ma le fu a ona le temi to e fu ia le nganga o le tu. Longoi o le tino le e to e fu ia tu le para pal. Au wale me ia mana o le tu ia to le watu le nganga. O lo na nganga ia te ia. Agua tulu nganga fa pena una mafutaina ia ile rola e fa vau pe ona sau no fo ile suma de fai fe au lango ne tu mau tu mau ile ngaluenga na tinga lue le ala vole ngaluenga to ngaluenga le tu e ngalue tu mau ina mo nga ile o to mau se ta to sa varinga to mau mai po o lai tala nort malo po ile fa malo si de tu se ti to ini koe mama warsa wari amen wala kala kamai to aka ko sila ni me tutu o me na valo ia tu spa ia le wa matauna ta to va ai ai te mire nei a le tau no longo le ave fu o le fa tu ya ti oima se mana o bia ro tu mau male tu mau ia fa pena una fio mai le tu ia o laite tu mau la me ka spa ia ave le skokas ia e ku le skokas o inga vai la o ye ke e fo la wa ave ko wa
ia ngai ke ia le wa ko kangi masusu ia o le ai o le sia ma ai fa me fiku ko sanga e fero ia le ka le sia ma le foto a fa ia va ia fiku fo inga ko sanga o la saule la ila lu gele ati ke visu ia ile fa poro nga ka ko a mini fa mai ile mo fa ona na to ha ko fa tau se me ai ile mo fa ona e to fa tau se o lo ai se la nga se lo nga ke ka lia le manu le fa i longa le manu fi ai ile o no are pi i lo rima i o lo mau ia fa inga ta o le soifua pe a o ile te mi wa lata na fio mai o isu e fa me o ka malo le la sa o le ati ke visu ili ai ma se alofa ia te ia ai fa mai nga ke ma fai o ma fai va a me ma fai te malo le o ma fai ia va pe o va venga ai fai Yesu ai va ai ta tu fa se ina ta tu be ngai mai to anga fai ta u tu spo ia ta tu te ro ai fu fuanga le tu ele tangata e mo ma le tangata e buli mai amen ana ngai riska ka va ai ku ro foi ko ma ro le va ke ia le ko i u longa fa tu na me kar ku spo e ke le fo ia o ke se mo ko ia ko so ro mu ma ko fo i ku i de ke mira mai ko sau fo ile tu e malong ko fo e fa pe nga ko fo i ka ko i le taimi are mo ai ke le ko nga ko fo i ai ku le al fa ma ro si mo o ma tu mau na wa ai ta tu i ta pumi fa to al va al ma ro mo io ka ko le o le al ma ngai ka kala fa ko amo u fa le wa al wa ai ka ko i ko ka ko so e ke le aku ya mangu se ku ro ka nga ka fa i le tu pe o le va ale nga ru ka ma ro mo mo si le ku nga fa o la inga ya ma ya ai ma ko yo ki ya i la langi sai a me ni fa pe nga se la mo tu mau ia fa tu i le tu fa longo si fonga le tu a tono nai musu inga fo e te lo te ia ai ma lo si fo ia si fonga le fa sala ve le tamanga ka ko le ke lo kai a me ni ia a fa pe fo wa se sala o pa ne fe ele tau le fa longo ia marua ve fale i lo finga ngalo ne fe poto a tau tai ia ai se na tu yama ia e matua tu foi nare nei au ia ma tu foi ni au mai fa pena una ma tu fia mau foi ni fa manuanga ia te o tu ia ini nei ia fiafi ai fa manuia tele le tu ia nei fiafi fa tarofa ia fa to fa atu ia te o tu ia ini nei po manuia ia maloronga manuia foi ngaluenga ia ile vai aso fo a sa nei ia ai se fo yo la sa tamai se o tato nu ko se o tato motele ia o tutuila ia fa man ia tele la sa tamai ia te to ia bo ni tamai to alo to pe o tamai o yo su ia fa ma pe na ona fa ma rosi ma ave ai ele le alofa ile ko nga luenga ia o se toi pipi le mau atu le po ia ai fa man ia tele le tua Lavi o. Ia fiafi. Aleluia. Alofa tele atu mo tau. Ia manuia tele le fiafi. Ma le nganga i tumu whaaloalo. Ia, ia le tua. Ma lo lava sau noe lo sunga fo ini vai mo le fiafi. Ia, sa mo ai ma lau whafunga anga ne fiafi. O le tato por kalamina o le ami fu o le fatu tua le fu fiafi. Taton, ia o whaamalia ina lo tau whaalongolongo. Whaamalia ina fo le tau sirisira mai. Ia, ile nei foi a fiafi le tato por kalami. Awane ngalo. Sia le tato por kalami. Ia, matu mai lau komen. Ia, ai tato na, ia, tato toi wheloa i fo ile vai aso fo. Ia, ile afa le tula vani. Le temi masani lava le tato por kalami peo na iai. Ia, whamanuia lava le atua. Ia, i fufua nga uma lava le ne vai aso. Ia, aluma ave le upo le tua. Aluma ave le upo le tua le ni vai ngo le vai o le ni foi vai asu. Ia e ta iala mua ia ma e toi tiru tilo. Ia ile kangaka ia e ko le loko, mal kangaka ia ile fifi. Ele fa ko la ko le loko i me lani. Ai ko le loko e fai ngal wenga le tu. Ma ile fifi fo isi kangaka pia o ke me fai ngal wenga le tu. Ia na o no to pi lava ia i tatou whamanatu le ni vaenga o le fiafi ia o le tatou mo o whagau pia ia o nanga so tatou e kalesia pe o na iai ia le whale o loa i o i papakura ia o le furima keki
ia fiafi o so farai ia mal tatou faloloa I papa toitoe fale o tiuni ia mal tatou papa kiu mangeli unanga ia le kalesia e whaamalie loto mo ia e mau ai fo ile ata ia tatalo ile tua fo I mele malosi ia awa fo I whenga I mangaluenga le ngata ilea ia whaamanuia tele lava le tua le tau whafonga whaamanuia fo ile tua ia te o tō uma lava ia whaamanuia fo ile tua I se loto a whai ua whetalai le tua ia te oile ne vaingo le fiafi ia le ale si me whai o le alu lava o le toi fo I lava I le tua ia ala tatonu o le au whai ua tatou le talo le ne vaingo le fiafi ia ma tatou whaamawai ai loa I le lofa malanga lei o le tua uno mai lo wau la whai ua tatou se talo vi ia lava o le tua lo mātou tama a mai au na mātou whai singa ruenga o na mātou whapea I fola I lea I o mātou tanga o mātou lava o au na lea au ngā o alu ia anu malmana lau upu le nei vaenga o le fiafi ia whao lai na I fo I se anganga whapea o na whaanongolongo mai le tua lo mātou tama o le mātou nau ta inga ma le mātou moi mitinga ina ia whaatau nuu lau ia whaatau nuu mea umalava sa e se ninga mai mātou lalo nei le tuolo mātou tama talo fo I le nea fiafi nisi fo I sa whapeo na whalongolongo ia mako meni mai le nea fiafi tama ia e whaamanuia atu ia te ila tau whamanio lātou loto whamanio lātou tangata whamanio lātou ainga le tuolo mātou tama whamania fo I tono seo mātou e kālesia le tama martina whaifi au I tama mātutua matina mātutua a mese fo I whaifi au lango ma whatua sunga I au hao ma lātou whatua au hao tamaitai ma lātou olii ngata foi le nofa ki a kono se ia ho lava se o pito la titi to tono se o mato e kalesia fa manuia atu ai le tolo mato tama mana o nga fa pito foi tono loto tangata tama mato te tatalo le ne vai ngola fiaf ia e talia ina le tolo mato tama tali fa di ali la fio mana o nga tono loto tangata mana to fo yo mato talo nisi fo yo mato ai ngolo fia ngai mama yo tino mato te talo mama to tu na tu luma mal fato tu ya e pa ifo pa yane ya e fa malo lo ya te ila to anga le leila fio le ne foi vai aso la mato savalia mo mo muli la fio ya te mato le fa fo malu fale to no o fale fenga ta mama to te talo lo fio mo muli la fio fa mania le sunga le fatonu ne fo ia la ata wala tuele matou por kalami famania le sunga le fatonu mal fatua me se fo ile ainga le tuolo matou tama famania fo ile fainga ruenga famania fo inisi la fa peona mai fa sole upo le tuai lungo le ne ia la ata le ne fo i vaiaso ye lo fa unga lunga ya te ila to se temi fo yo luma matou to taliu mai fa wa wina por kalami fata tiolo tv le tuolo matou tama matou te talo anga le leila fio I mea umalava la matou whaia o la matou malolo la matou taimi whai ruma matou whaia se malolo nga le tuolo matou tama ta talo lo fio ia e pui ma e leo ia te I matou wha afuina I matou lea afo lea lofa ia matou wala whai la so fōua tai au lo fō linga pia I matou leo fio matou talo ai fo niso whai matou mo latou fili tama matou te talo lo fio fa manuia atu ia te matou le tuolo matou talo le maleo le ngara tu lo sofa pelio Yesu Keriso lo matou li I malo matou faula amen amen ya tatou feilo ile vai aso fo to God be the glory forever and ever amen amen